Майго коціка Марсіка не было полтора суток. Вот дзе быў? Дзе гуляў? Пока ўсіх кошачак абходзіць. А тады ўспомніш, што я ёсць, што надо паесці, шчотачкай яго пачысціць. Вот тады ён успамінаюць. А так ён не помніць. Угу. Маська, дзе ты быў так доўга? Я ўжо думала, ты прапаў без весці. Масенька, ты мои нервы совсем не бережешь, понимаешь? Это надо столько думала, где котик, где гэты баламут малы носится по сялу. А як щоточкой его чешу, тады нравится яму. А потом змыется к вечеру. Все равно. Его не удержишь. Соседский котик тоже и моего нема. Где носятся так вообще? Видишь, как добро... Васька, ты Васька, я спальницу очистила. Ой, какой хорошей щеточкой чищу, как больно котику не было.